Yn y fideo yma, wnawn ni ystyried graddiant llinellau paralel a perpendicular. Nawr, gadewch i ni ystyried llinellau L1 ac L2 sydd efo graddiannau M1 ac M2. Felly mae llinell L1 efo graddiant M1 a mae llinell L2 efo graddiant M2. Nawr, ydy'r llinellau yma yn paralel, os yw L1 ac L2 yn paralel, yna mae rhaid i'r graddiannau fod yn hafal. Mae rhaid i M1 fod yr un fath ag M2. Ar y llaw arall, os ydy'r llinellau yma yn perpendicular, hynny ydy, os ydyn nhw'n cyfarfod, maen nhw'n cyfarfod ar ongl sgwar, yna mae hyn y wir, mae M1 yn hafal i minus 1 dros M2, neu mae M2 yn hafal i minus 1 dros M1. Felly, mae un graddiant yn negatif cilydd y llall. Felly, mae rhaid i un fod yn bositif a llall fod yn negatif. Dwi'n modd pa un sydd yn bositif, pa un sydd yn negatif. A hefyd mae gen i'r cilydd yma 1 dros M1 neu 1 dros M2 yn dod i fewn. Nawr, gadewch ni ystyried y math o gwestiynau sy'n gallu dod i fyny ar y testyn yma. Yn gyntaf, cwestiwn sy'n gofyn ni ysgrifennu hafaliad llinell sydd yn paralel i'r llinell yn hafal i 5x tynnu 3. Wel, mae'r llinell yma o'r ffurf yn hafal i mx adio'r c. Nawr, mae m ac yn rifau, ac m ydy'r graddiant. Hwn sydd yn bwysig yn y cwestiwn yma. Felly, 5 ydy'r graddiant yn fan hyn. Os ydyn ni eisiau sgwennu hafaliad llinell sydd yn paralel i'r llinell yma, mae rhaid ni sgwennu hafaliad sydd efo graddiant 5. Felly, beth sy'n rhaid ni wneud ydy cychwyn efo yn hafal i 5x. Os dwi'n cychwyn efo yn hafal i 5x, mae hwn yn linell efo graddiant 5. Dwi'n ots wedyn beth yw'r hif sy'n dilyn, yr ec, sef yr rhyngdoriad, ble mae'n torri'r uchelin y. Mi na i fan hyn dewis plus 7. Os yn byd y stopio yna sgwennu plus 9 neu minus 10, neu unrhyw rif arall y dweud y gwir. Neu gadael hwn, beth yn hafal i 5x heb sgwennu'r hif. Nawr yn yr ail gwestiwn, mae'n gofyn i fi am graddiant llinell sydd yn perpendicular i'r hafaliad yma, yn hafal i 3x adio 4. Nawr eto, mae hwn yn hafaliad o'r ffurf yn hafal i mx adio c, a tro hyn y graddiant ydy 3. Nawr os ydyn ni eisiau llinell sydd yn perpendicular i hyn, dyn ni angen sbiad ar y top efo'n hyn. So os ydy'r graddiant yn 3 yn wreiddiol, i gael llinell sydd yn perpendicular, mae rhaid i gael negatif y cilydd. Felly, mae rhaid fi gael, os di hwn yn plus 3, mae rhaid fi gael minus rhywbeth, a wedyn mae rhaid fi gael cilydd 3 sydd yn 1 dros 3. Felly, graddiant y llinell yma ydy 3, felly graddiant llinell sydd yn perpendicular, negatif y cilydd ydy minus 3. Ac i orffen, mae gen i fi enghraifft yn hyn, sydd yn deud hyn. Mae yna linell sydd L1 yn cysylltu y pwyntiau minus 4, 14 a 13. Mae yna linell sydd arall L2 sydd yn perpendicular i L1. Mae cwestiwn yma'n gofyn am graddiant y llinell perpendicular L2. Nawr, peth gyntaf sy'n rhaid wneud i fan hyn ydy gweithio allan graddiant y llinell sydd L1. Nawr, y techneg i fan hyn ydy defnyddio y fformula Y2 tynnu Y1 dros X2 tynnu X1. A mae'r llythrennau yma yn cyfeirio at y ddau bwynt yn fan hyn, sydd yn X1, Y1 ac X2, Y2. Os ydych chi ddim yn gyfarwydd efo'r techneg yma, ewch yn ôl a gwylio y fideo a graddiant llinell syth. Ond os gan ystyried fan hyn cofio sydd i ddefnyddio y fformula yma, be dyn ni wedi roed yr hifau fewn yn y fformula, Y2 tynnu Y1 ydy 3 tynnu 14, ac X2 tynnu X1 ydy 10 tynnu minus 4. Nawr mae 3 tynnu 14 yn minus 11, a mae 10 tynnu minus 4 yw'r fath o 10 adio 4 sydd yn 14. Felly, graddiant y llinell sydd yn cysylltu y ddau bwynt yma ydy minus 11 dros 14. Felly hwn, ydy graddiant L1. Ond, mae cwestiwn yn gofyn ni am graddiant llinell sydd yn perpendicular i hyn, ac felly, dyn ni angen defnyddio negatif y cilydd. Ac felly, graddiant
L2 ydy negatif cilydd y ffracsiwn yma. Nawr, gaf o hwn yn negatif yn hyn, mae'r ateb yn mynd am fod yn bositif, a wedyn y cilydd o'r ffracsiwn yn hyn, 11 dros 14, fysa 14 dros 11 troi y ffracsiwn ben i lawr. Ac felly, dyna fo fi wedi ffeindio gradiant L2, mae'n 14 dros 11, neu os hoffwch chi, fel rhif cymysg, mae 11 yn ffitio yn 14 unwaith, efo 3 dros ben. Nawr, ar y sgrin yn nawr, mae yna ychydig o ymarferion i chi i ceisio ar y testyn yma. Pwyswch pause ar y fideo, ystynwch ddar y bapur allan, rhowch gynnig ar y cwestiynau, a dewch yn ôl mewn ychydig o funudau ac marciwch eich gwaith gan ddefnyddio'r atebion sydd yn nawr yn ymddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.